Habis. Rokok kagak gablek. Parah banget hidup dah ah. Gila. Motivasi jadi YouTuber ala Bang Riko. Yang tadi aneh lihat di uploadannya, ih hebat banget. Kampung Hutan, Bang Joy Kampung Hutan juga punya, Bang. Yang kayak ini nih, soundtrack nih. Guys, tolong ini dijadiin sound ya, guys. Bung, pak, bung, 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 bung. Keren gak, Bang? Konten gua tuh kayak gitu tuh. Jangan lupa ya, guys, subscribe, like, and share. Lah, kembali lagi kita ke topik selanjutnya, pemirsa. Kopi habis, rokok kagak. Nganggur emang sedep banget, Mang. Beritanya begini mulu. Kagak siang, kagak malam, gini mulu. Romannya tadi gue jalan-jalan sono kemari kagak ada. Pada nongkrong. Kali gitu pada ngopi, pada ngerokok kan bisa numpang gue gitu. Kalau ngopi sama mereka. Gue tinggal aja kayak gelas di mari ya. Ngomong-ngomong ke warung Bang Buyung enak kali ya, kali aja rame di sono. Nah, enak kali ya. Kalau nggak gini kita nyanyi yang lagi viral tuh, namanya Pecah Seribu. Hanya dia yang ada di dalam jantung hati, tempat bermanja, tempat bermesra, hanya dia. Tahu nggak apa kagak tuh lagu gitu. Ah, Bang Buyung dulu dah. Assalamualaikum Bang Buyung. Salam. Ya, jawab pelan lagi sakit apa? Ini Joy, gua lagi usaha lagi puyeng. Usaha lagi puyeng. Puyeng apa sih Bang Buyung? Apa sih puyeng, Mas? Gini aja kagak ada seger-segernya ya. Kagak ada seger ah? Ya elah, minum air jeruk kalau masih seger mah. Ngopi udah. Ngopi udah? Udah. Ah, terus? Puyeng masalah rupiah. Iya. Ya ilah ilallah. Banyak-banyakin sabar sekarang Bang Buyung zaman sekarang mah. Iya, udah sabar, udah sabar banget. Udah sabar banget ya, aman makan sabar mulu tiap hari ya. Tiap hari. Iya, gini-gini aja ya. Iseng aja nih kita lagi sendiri lagi. Lagi bikin apa nih tuh? Nih, bikin tempat sabun, Joy. Tempat sabun. Lumayan juga, lumayan tuh kalau dikumpulin mah ini. Lumayan itu, kayak mesraan. Mengutin ginian. Iya. Ya, tapi lumayan Bang Buyung dibikin malam-malam jadi bukit ya. Iya, ini dijualnya malah laku ini. Kalau di emperan mah. Ini ngomong-ngomong mau apa ini? Saya mau mampir aja mau nongkrong, Bang, nongkrong sepi amat di mana-mana. Ah, sono sepi, sini sepi. Ngobrolin apa gitu Bang Buyung ini? Ah. Ngobrol-ngobrol, ngopi mah jalan terus ya. Iya, ngobrol-ngobrol ngopi mau jalan terus ya. Ya, teman lu mah bisanya ngutang doang. Iya mah. Kagak apa Ya, masih itu aja dibahas utang. Elah, kapan lebaran udah selesai Bang Buyung. Utang mah ilangin ngapa? Kagak bisa begitu. Lah kagak bisa begitu Wah, gimana? ngaco dia. Lah bisa, namanya kita habis lebaran mah kan kata orang mau buka lebaran baru Bang Buyung. Lah utang-utang nggak ilangin. Ah. Baru lah utang tetep urusan utang gue. Lah ilah ilallah, kaki senginget aja utang dah, gua heran banget. Terus gimana nih Joy, acaranya nih? Acara apanya? Acara selanjutnya tahun ini nih, biar ada perubahan nih Joy. Biar ada perubahan nih kita. Ya kita mah sekarang mana ya? Yang kita bisa kita kerjain dah, yang penting bisa ngasilin. Udah. Benar, Iya, mau kata macul-macul gimana kayak pacul-paculin tanah orang tanemin singkong. Lah emangnya? Ya kan? Lah apaan kan bisa ngasilin itu nantinya. Bisa digusur orang. Iya, ngomelin ya tanah orang kita Iya, tanah paculin. orang kita paculin. Ya, ngomong-ngomong, saya datang dari mana kan bikinin kopi nih. Dan lu Ngomong-ngomong. ngutang mulu. Ya, ilah ya. Bayar kagak. Lah orang catat aja Bang Buyung. Kalau masalah gituan mah, gak usah dipikirin. Catat, habis bukunya udah. Buset. Lah kalau bukunya habis mau beli lagi Bang Buyung. Lah puyeng-puyeng amat. Iya, Udah habis catatan lu mulu. Catatan saya mulu namanya. Iya. Lah emang nama-nama orang kagak ada apa Kagak ada, kemarin? kagak ada yang utang Buset mah, deh. lu doang. Kalau mana saya terkenal buat punya utang warung-warung ya. Ngawet lu, aduh. Asal kalau punya duit kemarin. Kalau Iya. punya duit tahu warung orang. Lah apa tahu gitu mah ngapain pakai disebutin sih ah. Udah sekarang maunya apa nih? Saya mah pengen mah ngopi aja, ngopi-ngopi yang anget, yang hitam dah. Biar pikiran saya jernih ini. Pikir saya juga puyeng banget Bang Buyung. Udah lama banget saya kagak kerja-kerja ini. Iya. Kalau rokok mah jalan terus, kopi mah jalan terus. Apa namanya sono yang depan gimana? Dari depan mah saya mah cuman ini doang. Kalau ada orang kosong saya masuk. Lah. Wah, apa namanya saya kan apa namanya itu mana? Peran pembantu kalau ada pemain sinetron mah saya. Oh, peran pembantu. Iya, peran pembantu. Ya, kalau lagi dia kagak masuk parkir, saya parkir. Sekejap doang. Nah, kuan ah kalau kata orang ah. Dagang apaan gitu di sana doang? Dagang apaan? Mau modal kagak lu zaman susah gini minjem kemana-mana juga susah banget saya. Ah. Jajan juga bingung kita yang ngiler doang itu orang dagangan lewat. Iya. Di dagang aja dia tuh, tempe tuh. Tempe, iya ngiler doang kita meniat. Tempe, usaha apaan kan tuh sama temen lu tuh? Ini mah Bang lagi obrolan curhat rakyat-rakyat kecil, lagi ngobrol aja, ujung-ujungnya saya ditagih utang. Kan udah ngetan banget sama warung ini. Ngomongin pemain kayak capek. Capek udah kita ngomongin dia mah. Ini ngomong-ngomong lu Bang Yung dah. Gak usah yang bakal kita jalan aja nih usaha kecil apaan. Nah, udah, sekarang mah gini aja, ikutin saran saya aja Bang Buyung. Nah, Nah, dengerin saya nih ya, kalau mau dapat penghasilan yang lumayan yang gede, tiap sholat Jumat, Bang Buyung habis pulang sholat Jumat nyolong sendal aja itu, sendal jemaah, ambilin. Lah malah tawa dikasih saran. Lah, ambilin Bang Buyung sendal jemaah yang cakep-cakep, yang jelek jangan. Lah, lah suwe gimana? Lah kan lumayan kalau dijual. Kagak ada, kagak ada. Lah kagak ada gimana? Kagak ada, kagak ada. Ini saran saya bagus itu. Apaan saran itu neraka? Semua dosa. Dosa lu ya. Udah ah, begitu saya mau pergi dulu dah. Udah ya. Dari sini kagak bikin kopi. Iya, bisa lu utang mulu lah. Ya, pokoknya utang saya tempelin aja di tembok. Iya. Ya, Bang Buyung ya. Iya. Udah ah, saya mau kemana kek ah. Bingung mana. Pemirsa, saya mau mantok dulu lah. Kalau kata bahasa Indonesia pergi dulu. Iya. Ya, Assalamualaikum Bang Buyung. Waalaikumsalam. Good.